Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Гогаты Марат уӕ изӕр хорз. Иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайдта ӕмӕ сайды чи бахауд, уыдоны нымӕц къаддӕр кӕны. Кӕд раздӕр 470 адӕймаджы уыдысты, уӕд абон 132 адӕймагӕн сӕ ног фатерты дӕгъӕлтӕ балӕвар кодтой. Ацы хабармӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ кӕронмӕ арӕзт ӕрцыдысты Къесаты Астаны номыл уынджы. Абон сӕ кадджын уавӕры байгом кодтой. Фарстамӕ лӕмбынӕг сӕ цӕст дарынц республикӕйы хицауад. Ныртӕккӕ ма фӕкӕсинаг сты цалдӕр объекты. Ацы аз фӕнд кӕнынц уыдоныл дӕр бакусын. Уый тыххӕй снысан кодтой сӕрмагонд фӕндаггон картӕ дӕр. Уый фӕлгӕты къӕпхӕнгай иумӕйаг хардзӕй хӕдзар арӕзтады чи архайдта, уыдоны фарста иуварс кӕндзысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Саулаты Дзерассӕ. Абоны бон Гӕгкуыты Фатимӕйӕ никуы ферох уыдзӕн, 12 азы цы дӕгъӕлтӕм ӕнхъӕлмӕ каст, уыдон йӕ къухты бафтыдысты. Фатимӕ 2007 азы ӕхца радта фатертӕ цы организаци аразы, уымӕн. Ӕртыккаг уӕладзыгмӕ хӕдзар амад куы ӕрцыд, уӕд организаци «Промжилстрой» фӕкъуыввит ӕмӕ банкротыл нымад ӕрцыд. Аразджытӕ фӕцыдӕр сты ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ дӕсазмӕ ӕрӕнцадысты. Артанземӕ зӕрдӕвӕрдта, что цӕттӕ уодзӕй хӕдзары. Фал куд рабӕрӕг ӕй абони, уомӕ гӕсгӕ ба 15 анзи фенгъӕл кастан. Ӕнгъӕл дӕр может нӕбал кастан уже. 132 адӕймаджы 2008 азмӕ хӕдзары арӕзтадмӕ ӕхца лӕвӕрдтой, фӕлӕ сайд ӕрцыдысты. Уый фӕстӕ ма агуырдтой се хца, арӕзтой ӕмбырдтытӕ, суанг ма иу ацӕргӕ сылгоймаг сфӕнд кодта хъоды скӕнын ӕмӕ цалдӕр боны йӕ дзыхмӕ хӕринаг дӕр нӕ иста. Адӕм фыстой хицауадмӕ фыстӕджытӕ, фӕлӕ дзуапп райстой ӕрмӕстдӕр 10 азы фӕстӕ. 2008 азы нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бакуыста Къесаты Астаны уынджы 39 хӕдзары фатертӕн чи бафыста, уыцы адӕмы фарстайыл. Хъуыддаг бафӕдзӕхста уӕды арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрӕн Икъаты Русланбегӕн. Дӕс ӕрдӕг арӕзт хӕдзары нӕм ӕрхауд, бирӕ адӕм сайды фесты. Мах уыцы хъуыддаг нӕхимӕ райстам, сарӕзтам фӕндаггон картӕтӕ. 400 адӕймаджы баззадысты ӕнӕ фатертӕй, кӕцыдӕртӕ сыл сӕ къух ауыгътой, фӕлӕ сын сӕ уавӕрыл мах лӕмбынӕг кусӕм, сайды никӕй ныууадздзыстӕм. Леван Бесалашвили, хъыгагӕн, абон дӕгъӕлтӕ исы иунӕгӕй. Ӕхца радта 2007 азы, уӕд ма йӕ цардӕмбал ӕмӕ йӕ фырт ӕгас уыдысты. Ныфсӕй уыдис, 2009 азы ног фатеры кӕй ӕрцардаиккой, уымӕй. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт фӕсайдта. Стыр бузныг, афтӕ дзӕбӕх рӕсугъд хӕдзар сарӕзтой. Абахӕй хуызӕн хӕдзар дзы ницы нету. Бӕргӕ бирӕ рӕстӕг ацыди, бахастон ӕхца 2007 азы. Ма цал азы рацыди. Абон дӕгъӕлтӕ канд сайды чи фесты, уыцы адӕм нӕ райстой. 2010 азы Дзӕгъиаты Жулеттӕйӕн йӕ фырт бахауд теракты. Уыдис ӕххуысцух, цыдӕриддӕр ӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй уыдис, уыдон хардз кодта йӕ фырты сдзӕбӕх кӕныныл. Фараст азмӕ цал фатеры раивта, уый хъуыды дӕр нал кӕны. Горӕты администрацийӕ куырдта ӕххуыс, ӕмӕ йын йӕ курдиат фехъуыстой. Фӕнды зӕгъын стыр бузныг Икъаты Руслан Кузьмичы фыртӕн. Тынг зӕрдиагӕй. Йӕ бон кӕддӕриддӕр афтӕ цыбыркъух цы адӕймаг кӕна, уыдонмӕ фӕкӕсын-иу куыд уа. Дӕгъӕлтӕ иууылдӕр сӕ хицӕутты къухты бафтыдысты. Адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Ныр хъуыды кӕндзысты, сӕ фатертӕ куыд сцалцӕг кӕндзысты, ууыл. Саулаты Дзерассӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайы, уыдоны фиддонтӕй уӕлдай ма цы схардз кодтой, уыцы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ байуардзысты цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанийы уӕнгтӕн дӕр. Депутаттӕ рахастой уынаффӕ, йӕ бартӕ чи не ххӕст кӕны, уыцы арӕзтадон компанитӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Ахӕм хъуыдыимӕ Паддзахадон Думӕмӕ бахастой сӕрмагонд закъоны проект. Хъӕппӕрис разынд Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ профилон комитеты разамонджытӕм. Сӕрмагонд гӕххӕтты фӕнысан кодтой, иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады чи архайы, уыдоны бартӕ бахъахъхъӕнын. Хӕрдзтӕ бахӕс кӕндзысты цӕрджыты бартӕ хъахъхъӕнӕн фонды ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Компенсаци райсыны бар уыдзӕн иумӕйаг хардзӕй хӕдзары арӕзтады 2010 фыццӕгӕм июльмӕ чи фӕзынд, уыдонӕн. Экспертты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ абон уыцы цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанитӕ сты 260 ӕрдӕг арӕзтӕй ӕрдӕгарӕзтӕй зайынц иу ӕмӕ ӕрдӕг милуан квадратон метры. Уыдонӕй 132 цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанийы банымадтой банкротыл. Уыимӕ ма компаниты фылдӕр хаймӕ ныртӕккӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фаг нӕй, цӕмӕй арӕзтад кӕронмӕ ахӕццӕ кӕной. Ӕдӕппӕтӕй ӕрдӕгкондӕй чи лӕууы, уыцы объектты иумӕйаг фӕзуат Уӕрӕсейы у 305 мин квадратон метры. Цӕрӕнуӕтты арӕзтадон компанийы уӕнгтӕ сты 6000 адӕймаджы. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав бабар кодта куыстдӕттыны армукъатӕ районты фылдӕр аразын. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы куыстдӕттыны комитетӕй. Ахӕм мадзӕлттӕ хъуамӕ арӕзт цӕуой республикӕйы районты ӕмӕ хъӕуты дӕр ӕртӕ мӕйы иу хатт. Уымӕй фылдӕр та Дзӕуджыхъӕуы. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы ахсджиаг у куысты мызды тыххӕй информаци адӕмӕн ӕргомӕй хъусын кӕнын. Уыимӕ профилон комитет хъуамӕ ӕмгуыст кӕна муниципалон скондты сӕргълӕуджытимӕ, цӕмӕй хъуыддаг фылдӕр сахада куыстдӕттыны уавӕрыл. Уый тыххӕй та хъӕуы афойнадыл хъусын кӕнын, ахӕм армукъатӕ кӕй цӕудзысты, уый тыххӕй. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм армукъатӕ ноджы фылдӕр фадӕттӕ дӕттынц куыст ссарынӕн. Курдиат кӕмӕ разыны, ахӕмтӕ та бирӕ сты. Куыст чи агуры, уыдонӕн уыдзӕн фадат куысты бынат равзарын, куыстдӕттӕгтимӕ аныхас кӕнын, цы мызд фиддзысты, уый базонын. Афтӕмӕй цы куысты фадат уыдзӕн, уый дӕр сбӕрӕг кӕнын. Ахӕм армукъатӕ сарӕзтам Мӕздӕджы, Алагиры районы, Октябрьскийы, ныр та хонӕм Беслӕнмӕ. Табуафси куыст кӕй хъӕуы, ӕрбацӕут Беслӕны культурӕйы галуанмӕ ӕвддӕсӕм октябры 12 сахатмӕ. Ӕмӕ уӕ бон уыдзӕн сбӕрӕг кӕнын, цы куысты бынӕттӕ ис ацы районы, ӕмӕ уӕхицӕн исты равзарын. Куыстдӕттыны уавӕры тыххӕй ма иу хъусынгӕнинаг. Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъоны проект куысты мызды къаддӕры бӕрц фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй. Документмӕ гӕсгӕ, фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ 2012 азы йӕ бӕрц хъуамӕ суа 12 000 ӕмӕ 130 сомы. Ныртӕккӕ та куысты мызды къаддӕры бӕрц Уӕрӕсейы у 11 000 ӕмӕ 280 сомы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ацы ивддзинад фӕбӕрӕг уыдзӕн 3 милуан адӕймагӕй фылдӕрыл. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ закъоны проекты фарс рахӕцыдысты фарӕстӕм сентябры хицауады уӕнгтӕ дӕр. Хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонӕн ӕххуыс цӕудзӕн федералон бюджетӕй. Рахай сын кӕндзысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ 147 милуан сомӕй фылдӕр. Уый Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады къабӕзты, уӕлдайдӕр зайӕгойты ӕмӕ фосы куыст кӕныны райрӕзтӕн 2020 азмӕ. Афтӕ фыст ис уыцы азӕн федералон бюджеты проекты. Уымӕй уӕлдай чысыл хӕдзарадты рӕзтӕн республикӕйы бюджетмӕ бахӕсдзысты 174 милуан сомы. 100 милуаны та фермертӕн ӕмӕ кооперативтӕн. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады рӕзты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕй грантты хуызы фермертӕн рахай кодтой 21 000 сомы. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцыты фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕты хъысмӕты тыххӕй нӕ бӕстӕ йӕхӕдӕг рахӕсдзӕн уынаффӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Уый абон сӕмбӕлд Ереванмӕ, Евразиаг экономикон цӕдисы саммитмӕ. Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон базӕты тыххӕй фарста Владимир Путинмӕ радтой гуырдзиаг журналисттӕ. 2008 азы ӕфсӕддон змӕсты рӕстӕг Уӕрӕсе рахӕцыд Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фарс. Уӕд Уӕрӕсе Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстоны банымадта хӕдбар паддзахадтыл. Уыйадыл Гуырдзыстон Уӕрӕсеимӕ дипломатон ахастдзинӕдтӕ ахицӕн кодта. Цӕгат Ирыстоны скъолаты фӕзындзӕн ног хуызы кӕй рауагътой, ирон ӕвзаджы ахӕм чингуытӕ. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Уый къухы бафтдзӕн профилон министрады паддзахадон контракты фӕлгӕты. Афтӕмӕй республикӕйы скъолатӕн самал кӕндзысты ирон ӕвзаджы чингуытӕ. Людмила Башарина куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныхас цӕуы райдиан кълӕсты чингуытыл. Раздӕр ахуыргӕнӕндӕтты цы чингуытӕй архайдтой, уыдон паддзахадон ахуырадон стандарттӕн ӕххӕст дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Ныр сыл бакуыстой автортӕ, специалистты фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Тагъд рӕстӕджы фӕзындзысты скъолаты. Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты стипендийы бӕрц фӕфылдӕр уыдзӕн. 1484 000 сомы онг. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Уымӕй уӕлдай ма астӕуккаг ахуырад цы студенттӕ исы, уыдоны стипендийы бӕрц 487 сомӕй сырӕздзӕн 939 соммӕ. Аспирантты паддзахадон стипенди 2637 мин сомӕй фӕфылдӕр уыдзӕн 2921 мин сомы онг. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2010-ӕм, 2020-ӕм ӕмӕ 2021 азты федералон бюджеты проекты нысангонд ӕрцыд фыццӕгӕм сентябрӕй-иу стипендиты бӕрцыл кӕй ӕфтдзӕн, се хсӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты колледжты ӕмӕ техникумты студенттӕ, уыимӕ ма аспиранттӕ, ординатортӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. 2010 азы фӕфылдӕр уыдзӕн цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты, 2020 азы ӕртӕ ӕнӕхъӕн ӕстдӕсӕм хай проценты ӕмӕ 2021 азы 4%. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕ сарӕзтой профилактикон мадзал. Йӕ сӕйраг нысан – цӕрджыты бахъахъхъӕнын социалон цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй. Инспектортӕ информацион сыфтӕ байуӕрстой, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты. Уыимӕ ма адӕмӕн ӕмбарын кодтой, цӕстфӕлдахджытӕй хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Акцитӕ ацыдысты скъолатӕ, поликлиникӕтӕ, базарадон центртӕ, ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнты ӕмӕ ӕндӕр бынӕтты. Инспектортӕ ма иу хатт адӕмы зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, ма ӕууӕндой, телефонӕй ӕрбадзургӕйӕ йӕхи банчы ӕмӕ пъӕлицӕйы кусӕг чи схоны, уыдоныл, цӕмӕй ӕрбадзурӕгмӕ дӕттой уӕлӕмхасӕн фӕрстытӕ, уыимӕ ма хи информаци ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма хъусын кӕной. Цӕгат Кавказы регионтӕн фадат ис медицинон туризмы гӕнӕнтӕ Экспо Travel 2010-ы фӕнысан кӕнын. Равдыст уыдзӕн цыппӕрӕм ӕмӕ фӕндзӕм октябры Екатеринбурджы. Дыууын ӕртыккӕгӕм ӕппӕтадӕмон туристон равдысты Посети Кавказ зӕгъгӕ фонд бацӕттӕ кӕндзӕн медицинон дзӕбӕхгӕнӕн туризмы гӕнӕнтӕ. Делегацийы минӕвӕрттӕ сты туристон компаниты ӕмӕ санаторон-курортон организациты уӕнгтӕ Стъарапол, минералон дӕттӕй Цӕцӕны Республикӕ Цӕгат Ирыстон ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Мадзалы уазджытӕн фадат уыдзӕн дзӕбӕхгӕнӕн туризмы экспозицитӕ фенӕн. Равдысты архайдзысты профилон курорты минӕвӕрттӕ Чехи, Словени ӕмӕ Уралӕй. Мир Кавказу, зӕгъгӕ, аивады дӕсныты ӕппӕтадӕмон фестиваль уыдзӕн Адыгеяйы. Арӕзт уыдзӕн ӕртыккӕгӕмӕй ӕхсӕзӕм октябрьмӕ. Сӕ национ культурӕ адӕмы рӕгъмӕ рахӕсдзысты нӕ бӕстӕйы хуссайраг регионтӕ Абхази ӕмӕ Хуссар Ирыстон. Мир Кавказу, зӕгъгӕ, фестиваль Адыгеяйы арӕзт уыдзӕн дыккаг хатт. Мадзалы ма архайдзысты Турк ӕмӕ Сирийы дӕснытӕ. Фестивалы уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц адӕмон музыкӕ, зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ. Фестивалы фӕлгӕты ма сараздзысты конференци. Уым ӕрдзурдзысты Цӕгат Кавказы культурон хӕзнаты тыххӕй. Фестивалы программӕ арӕзт у ӕртӕ бонӕй. Фенӕн дзы уыдзӕн концерттӕ. Мир Кавказу фӕзынд 1996 азы. Йӕ аразӕг, музыкант, дирижер, Мариинаг театры аивадон разамонӕг Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерий. Уымӕ гӕсгӕ фестиваль фыццаг хатт сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Алани аргъуыды 1100 азы юбилейы бӕрӕгбонмӕ та Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты 190 милуан сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕудзысты, ууыл ныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Радих сӕ кӕндзысты 2020 азы. Бакусдзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттыл. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕйӕн бахӕс кодта уыцы хъуыддагмӕ ӕркӕсын. Хъуамӕ сбӕлвырд уой, реставраци чи кӕндзӕн, уыцы куыстуӕттӕ. Ныридӕгӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбоны мадзӕлтты сӕрмагонд программӕйы проект дӕр. Йӕ фӕлгӕты сараздзысты алыхуызон цымыдисаг мадзӕлттӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Аидӕ, хъусӕм дӕм. Раст зӕгъыс, Марат, ӕцӕгӕйдӕр арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ мадзӕлттӕ ӕмӕ уый тыххӕй ӕз ныртӕккӕ бӕлвырддӕр сымахӕн радзурдзынӕн. Бирӕ уазджытӕ ӕрцӕудзӕн Ирыстонмӕ ӕмӕ канд Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ дунейы алы рӕттӕй дӕр. Уый тыххӕй ӕрӕджы журналисттӕн фехъусын кодта Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епархийы епископ фыд Леонид. Дины кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уазджытӕн цы равдисой, уый сын ис. Президент куыд загъта, афтӕмӕй хорз уаид бӕрӕгбоны цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты куы бацархаиккой Уӕрӕсейы субъектты паддзахадон органтӕ, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ дӕр. Ацы бӕрӕгбоны аразджыты хъӕппӕрисы фӕрцы 2002 азы адӕм фендзысты ӕппӕт адӕмон наукон конференци. Баст уыдзӕн Алани ӕмӕ Кавказы историимӕ. Уыимӕ ӕрӕджы райдыдтой кусын документалон кинонывыл дӕр. Фӕцӕудзӕн зӕрдӕмӕ куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ кӕстӕртӕн дӕр. Уыимӕ бацархайдзысты Алайнаг библиотекӕйыл дӕр. Уыцы проектмӕ бахӕсдзысты наукон ӕмӕ аивадон литературӕйы актуалондӕр ӕрмӕджытӕ. Проекты сӕйраг нысан у ирон культурӕ ӕмӕ традицитӕ бахъахъхъӕнын. Уӕдӕ 2002 дыккӕгӕм азы та хъавынц тематикон равдыстытӕ скӕнын арӕзт ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйы национ музей. Йӕ сӕйраг темӕ Аланийы аргъуыдыл 1100 азы. Адӕм рӕгъмӕ рахӕсдзысты Аланимӕ чырыстон дин куыд Аланимӕ чырыстон дин куыд ӕрбахӕццӕ, уыцы историон цаутӕ, уыимӕ ма национ музейы сӕвӕрдзысты экспозици дӕр. Уӕдӕ ма фӕнд кӕнынц театралон фестиваль дӕр саразын. Уый дӕр баст уыдзӕн историон хабӕрттимӕ. Ӕвдыст ӕрцӕудзысты реконструкцигонд цы мигӕнӕнтӕ ӕрцыдысты, уыдон дӕр. Уыдонӕй уӕлдай ма ӕвдыст ӕрцӕудзысты музейтӕ се хсӕн цы равдыстытӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Сӕ нӕмттӕ «Сокровища Аланского царства» ӕмӕ «Алания. Истоки цивилизации», зӕгъгӕ. Сӕ сӕйраг нысан у иумӕйаг культурон ӕмӕ аивадон зонындзинӕдтӕ апарахат кӕнын. Алани чырыстон аргъуыды 1100 азы бӕрӕггӕнӕн мадзӕлтты фӕлгӕты реставрацигонд ӕрцӕудзысты цалдӕр культурон объекты. Уыдоны хсӕн хъахъхъӕнӕн фидӕрттӕ ӕмӕ мӕсгуытӕ, уыдоны хсӕн Зруджы аргъуаны бӕстыхай, Уӕлахизхӕссӕг Сыгъдӕг Георгийы аргъуан, ирон ӕмӕ илинаг аргъуантӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма Козат хъахъхъӕнӕн гӕнах ӕмӕ Заманхъулы цы зылын цырт ис, уый дӕр. Стӕй нӕ республикӕйы Хетӕгкаты Къостайы номыл цы музей ис ӕмӕ ма Къоста 1805 азы цы хӕдзары райгуырд, уыдон дӕр. Уӕдӕ спорты уарзджытӕн дӕр ӕхсызгон лӕвар. Нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн Андиаты Сосланы номыл ӕппӕт адӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕцтӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон ерыстӕ аивадон гимнастикӕйӕ. Беслӕныхъӕуы та арӕзт ӕрцӕудзысты бӕхты ерыстӕ. Ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕй фӕстӕмӕ ма адӕм фендзысты цымыдисаг хабар. Мыхуыры рауадздзысты посты маркӕтӕ ӕмӕ юбилейон ӕхцатӕ. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ацы бӕрӕгбонмӕ кадджын ӕмӕ егъау кӕй уыдзӕн. Уӕдӕ ма нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзӕн ӕппӕт Уӕрӕсе ӕмӕ Мӕскуыйы патриарх Кирилл дӕр. Куыд уынут, афтӕмӕй 2002 ӕмӕ 2002 дыккӕгӕм азмӕ нӕ республикӕ ацы бӕрӕгбоны фӕдыл бӕстонӕй бацархайдзӕн. Ацы проекты программӕйы мадзӕлттӕ цӕудзысты ӕртӕ боны. Ныры онг ӕппӕт ацы цӕттӕгӕнӕн хъуыддӕгтӕ ӕмбӕрстгонд цӕуынц паддзахады уӕнгтӕм. Марат, ӕз мӕ ныхас фӕдӕн. Бузныг, Аидӕ, ӕцӕгӕйдӕр тынг цымыдисаг мадзӕлттӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, куыд ӕххӕстгонд цӕудзысты, уымӕ нӕ цӕст дардзыстӕм. Мах нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Паддзахадон Думӕйы ӕркӕсдзысты хӕдзары тыхми ма бауадзыны тыххӕй ахсджиаг хъуыддагмӕ. Ацы фарстамӕ ногӕй раздӕхыны хъӕппӕрис разынд депутаттӕй иумӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст уголовон ӕфхӕрдӕй хъуыддаг иуварс кӕнӕн нӕй. Паддзахадон Думӕйы бинонты, сылгоймӕгты ӕмӕ сывӕллӕтты фарстаты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг Оксана Пушкинамӕ разынд курдиат, цӕмӕй ӕркӕсой хъахъхъӕнӕн ордеры закъоны проектмӕ. Уый руаджы, дам, бинойнӕгты фыдмитӕ хи бахизынӕн уыдзӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Закъоны проекты куыд нысангонд ис, афтӕмӕй фыдгӕнӕгӕн бар нӕ уыдзӕн, кӕй бафхӕрдта, уымӕ цы мбӕлы, уымӕй хӕстӕгдӕр цӕуын. Уымӕй уӕлдай ма-иу бӕстыхай уӕвын, телефонӕй йӕм дзурын ӕмӕ йын йӕ хӕдзармӕ цӕуын, стӕй ма сывӕллӕтты дӕр искуыдӕм кӕнын. Ахӕм домӕн бирӕ бӕстӕты ис. Куы нӕ йӕ ӕххӕст кӕной, уӕд сӕм кӕсы ивартӕ ӕмӕ ахӕстоны фӕбадыны тӕрхон. Ацы хъуыддаг махӕн уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ зӕрдӕриссаг сси, уый фӕстаг цаутӕ хынцгӕйӕ. Ахӕм закъоны проект ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, ууыл ничи дызӕрдыг кӕндзӕн. Гӕджиты Регинӕйы куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд уӕвгӕ рох кӕнӕн дӕр ӕй нӕй. Цӕмӕ ахицӕн йӕ цардӕй уыцы ӕрыгон чызг, цӕмӕ ӕрцыдыстӕм ахӕм уавӕрмӕ ӕмӕ ныр цӕмӕ хъуыды кӕнӕм, афтӕ куы нӕ рауадаид, зӕгъгӕ, рагацау ӕй куы базыдтаиккой, зӕгъгӕ, фӕсмон кӕнгӕйӕ. Ӕхсӕнад уый тыххӕй ныр абухы. Бинонты хсӕн тыхмийӕн быхсын кӕнӕ хатыр кӕнын ӕппындӕр нӕ хъӕуы, ахӕм хъуыдыимӕ фӕзынд ӕхсӕнадон змӕлд дӕр. Йӕ ном Хотӕ. Ныртӕккӕ дзы архайы дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Цы сӕ фӕнды зӕгъын, хъуыддагӕй та цы равдисын, бафӕрсдзыстӕм ӕхсӕнадон змӕлды уӕнг Бекъойты Агундӕйы абон ис нӕ студийы. Дӕ изӕр хорз, Агундӕ. Радзур ма нын, ӕхсӕнадон змӕлдӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг цы у? Не змӕлды йӕ сӕйраг нысаниуӕг у ӕхсӕнадӕн йе ргом раздахӕн уыцы проблемӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ кӕмӕдӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕсы, ӕмӕ сылгоймӕгты ныхмӕ тыхми стыр хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр бинонты хсӕн. Фӕлӕ ахӕм ахасты тыххӕй нӕм. Ӕрцӕуынц, мӕнӕ Гӕджиты Регинӕимӕ цы рцыди, ахӕм цаутӕ, трагикон цаутӕ. Уый куыд дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис, фӕлӕ ма зонын ӕндӕр хабӕрттӕ дӕр ис, уыдон дӕр фӕнысан кӕнӕм. Цӕй тыххӕй хъуыды разынд? Гӕджиты Регинӕйы цау фыццаг нӕ уыд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалдӕр азы размӕ амарди ӕрыгон чызг, ӕвзонг чызг, йӕ лӕгӕй амардта дыууын ӕхсӕздӕсӕм азы мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ мыггаг Айлартӕй уыди, стӕй ма Джиоты Ванданайы цау чи нӕ фехъуыста, ахӕм ӕвӕццӕгӕн нӕ баззади. Стӕй ма Каллагты, Каллагты чызг ферох мӕ йӕ ном. Йӕхи дӕр амардта Уӕлладжыры, кӕмдӕр Алагиры йӕхи амардта йӕ лӕгы тыххӕй. Ӕрфӕстаг цау загъта йӕ, фӕнысан кодтам Гӕджиты Регинӕйы тыххӕй уыди, федтам иуылдӕр куыд ӕрцыди уыцы цау, ды йӕ куыд базыдтай ӕмӕ... Адӕм ӕй куыд базыдтой, ӕз дӕр афтӕ. Интернеты йӕ федтон ӕмӕ зоныс, чидӕр дзуры ӕмӕ ахӕм цыдӕртӕ ӕвдисӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ йӕ адӕм уыной цы цӕстӕй. Уымӕн ӕмӕ куы нӕ йӕ уынӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ нӕ риссы ӕмӕ не мбарӕм, цы проблемӕ у, уый. Ӕмӕ Агундӕ ныртӕккӕ уе хсӕнадон змӕлды архайджытӕ чи сты? Фӕнысан сӕ кодтам, ссӕдзӕй фылдӕр стут, фӕлӕ бӕлвырддӕрӕй чи сты? Нӕ архайджытӕм хсӕн ис алыхуызон адӕм. Ис нӕм журналисттӕ дӕр, блогертӕ дӕр, юристтӕ, психологтӕ. Кӕй фӕнды сылгоймӕгты хсӕн хӕцын, сылгоймӕгты барты хӕцын, уыдон сты не хсӕн. Маргӕ архайджыты хсӕн ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ ис? Нӕ, ис нӕм нӕлгоймӕгтӕ дӕр, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фылдӕр сты сылгоймӕгтӕ, фӕлӕ мӕнмӕ кӕсы, цӕмӕ дарддӕр нӕм нӕлгоймӕгтӕ дӕр фылдӕр уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ уый сылгоймӕгты тыххӕй ӕрмӕст нӕу, уый у адӕймагы тыххӕй. Ома, цӕмӕ гӕсгӕ бафарстон, уе хсӕнадон змӕлд хуыйны Хотӕ, цӕмӕ разынди ахӕм хъуыды? Мах Ирыстоны стӕм хотӕ ӕмӕ ӕмӕ фсымӕртӕ кӕрӕдзимӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ цалдӕр ӕндӕр варианты нӕм уыди, фӕлӕ мӕн бафӕндыд хотӕ, стӕй ма фӕндыди нӕ, цӕмӕй ном уа иронау, ирон ном уа хотӕ. Архайджытӕ фӕнысан сӕ кодтам, чи сты, цы сты ӕмӕ ныртӕккӕ цавӕр куыстыл хӕст стут? Сӕйрагдӕр цы хъуыддӕгтӕ хъуамӕ райхалат? Ныртӕккӕ фылдӕр кусӕм информацион ахасты, цӕмӕй нӕ фехъусой. Ис нӕм фарст Инстаграмы, проблемӕ кӕмӕн ис, уымӕн сӕ бон у ныффыссын директы кӕнӕ анонимон письмо, ис нӕм ахӕм вариант дӕр. Ӕрвылбон нӕм уыдзӕн психологты ӕмӕ юристты ӕххуыс дӕр. Ӕмӕ ӕнӕбафӕрсгӕ нӕй, ныридӕгӕн уӕм курдиат чи бахаста, ахӕм адӕм ис? Ис нӕм ахӕм адӕм. Ӕрӕмбырд кодтам фондз юристы ӕмӕ кусынц, абон дӕр куыстой. Ӕмӕ дӕнцӕгӕн дзы искӕй ӕрхӕссӕн ис? Сӕ нӕмттӕ нырма нӕ гом кӕнӕм. Йе ӕхсӕнадӕн Цы хъӕуы скӕнын? Йе цӕмӕ фӕзынди ахӕм хъуыды, цӕмӕй ӕхсӕнадон змӕлд саразӕм? Ома, уый цӕуыл дзурӕг у? Закъоны бындурыл ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц сылгоймӕгты бартӕ хъахъхъӕнын? Сылгоймӕгты ӕмӕ алкӕй дӕр хъӕуы хъахъхъӕнын. Уый худинаг нӕу ӕмӕ закъон хъуамӕ алчи зона ӕмӕ пайда кӕна. Ӕмӕ ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ нӕ сӕртыл рахӕцӕг нӕй, кӕннод махӕй ӕвзӕрдӕр уавӕртӕ никуы ис, фӕлӕ иунӕгӕй, иунӕгӕй цы бон у? Иунӕгӕй кӕй бон у цы бакусын? Мӕнӕ ныртӕккӕ закъоны бындуры тыххӕй куы дзурӕм, уӕд цавӕр ӕнцайӕнтӕ ис Ды ма нын сӕ радзур. Закъоны тыххӕй? О, цавӕр? Закъон хӕдзарон тыхмийы тыххӕй иу рӕстӕг сси криминализацигонд, фӕлӕ йӕ стӕй аиуварс кодтой. Мах фӕнды, цӕмӕй та криминалон цаутӕ ӕрцӕуой, ахӕм, ахӕм цыдӕртӕ. Стӕй закъон цӕмӕй тагъддӕр куса, Уый фӕдыл та нӕм юристтӕ архайдзысты. Ер чысыл раздӕр фӕнысан кодтон, Паддзахадон Думӕмӕ закъоны проект кӕй бахастой, сӕрмагондӕй уыцы фарстайыл бакусын. Цавӕр цӕстӕй йӕм кӕсыс? Уыцы закъонмӕ? О. Мӕнӕ ерын нӕ загътон, хъуамӕ, хъуамӕ суа ногӕй криминалон цау. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дарддӕр хъуыддӕгтӕ Ӕмӕ йӕ ныртӕккӕ уӕ фарс чи рахӕцыди, ахӕмтӕ ис, зӕгъӕм, зындгонд ӕхсӕнадон архайджытӕй дӕнцӕгӕн кӕй ӕрхӕссӕм, ахӕмтӕ? Зӕгъӕм, фотограф Гокъоты Алиса. Уый уыди нӕ фыццаг, куыд ӕй зӕгъон, нӕ фыццаг адӕймаг. О, о. Стӕй ма бирӕ чи, фӕлӕ нырма ӕртӕ-цыппар боны размӕ скодтам уыцы фарст ӕмӕ нырма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕндӕр адӕммӕ. Иу фарста ма мӕм ис, Агундӕ, Инстаграм страницӕмӕ куы кастӕн, уӕд цы фыст уыдис, ахӕм цӕстфӕлдахджыты ныхмӕ, дам, архайд кӕй цӕуой, ома ныридӕгӕн уӕм ахӕмтӕ фӕзынди, уӕ фӕрцы ӕхца бакусын кӕй фӕнды, ахӕмтӕ? Ахӕм нырма нӕ уыди, фӕлӕ йӕ ныхасӕппарӕнтӕ кӕмдӕр федтон. Чидӕр загъта, ома, тӕккӕ дам ӕхцатӕ ӕмбырд кӕндзысты. Ӕмӕ мӕн фӕнды ногӕй зӕгъын, ӕмӕ нырма нӕм фонд кӕнӕ исты хӕзна нӕм нӕй ӕмӕ ӕхцатӕ ӕмбырд нӕ кӕнӕм. Сомбон, сомбон ӕй равдисдзӕн, кӕд нӕ бахъуыд, бахъуыдзӕн, уӕд. Нырма нӕ. Нӕ ныхасӕн уӕд цавӕр хатдзӕг скӕнӕн ис? Ӕхсӕнадон змӕлд ис, фыццаг нырма кӕны информацион куыст, мӕ кӕй фӕнды, уый хъуамӕ курдиат бахӕсса ӕмӕ йын ӕххуыс цӕудзӕн. О, информацион куыст хъӕуы, цӕмӕй дарддӕр нӕм ӕнцондӕр уа, цӕмӕй нӕ фехъусой ӕмӕ цӕмӕй цӕмӕй дарддӕр нӕм ӕнцондӕр уа исты исты бакусын. Ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр хъуыддагыл уӕ фӕнды бакусын? Мӕн мах фӕнды, цӕмӕн дзы республикӕйы фӕзына, куыд ӕй зӕгъон иронау, кризисный центр, уырыссагау кризисный центр, нӕ йӕ зонын, куыд ӕй зӕгъон иронау, стӕй ма ахӕм цаутӕ чи бахауд, сылгоймаг, уыцы сылгоймӕгтӕ чи уынаффӕ, чи ӕххуыс сӕ бон хъуамӕ уа Ӕххуыс райсын. О, ӕххуыс райсын, бузныг. Бузныг. Хорз. Бамбӕрстон дӕ, Гундӕ, бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыд Хоты ӕхсӕнадон змӕлды уӕнг Бекъойты Агундӕ. Ныхас кодтам бинонты хсӕн тыхми ма бауадзыны тыххӕй цы скӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ республикӕйы ацӕргӕ адӕмы бабӕрӕг кодтой бӕрӕгбоны фӕлгӕты. Уазӕгуаты уыдысты 40 адӕймагмӕ. Се хсӕн ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ республикӕйы районты цӕрджытӕ дӕр. Уыдон социалон хъахъхъӕнынады кусджытимӕ сарӕзтой фӕкӕсинаг чи у, уыцы карджын адӕмы номхыгъд. Нӕ буц хистӕртӕн арфӕйы ныхӕстӕ зӕгъынмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Куыд сӕ суазӕг кодтой, уый нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕйы ӕрмӕджы. Отараты Евгения, куыд алы сылгоймаг дӕр, афтӕ йӕ кары тыххӕй дзурын нӕ уарзы. Йӕ хъазӕн ныхас афтӕ вӕййы, 80 азы мыл нӕма цӕуы, зӕгъгӕ. Ацы бон ахӕм уазджытӕм ӕнхъӕлмӕ дӕр нӕ каст, фӕлӕ йӕ кӕй ӕрхъуыды кодтой, уый йын ӕхсызгон у. Стыр бузныг, ахӕм ӕрхъуыдыдзинад чи радта, зӕронд адӕймагӕн уыдон сӕ цӕрӕн бирӕ уыд. Бирӕ азты ма цӕрӕнт, мӕ ахӕм хорздзинӕдтӕ кӕнӕнт аст адӕймагӕн. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой цалдӕр карджын адӕмы ӕмӕ се хсӕн Отараты Евгения дӕр. Республикӕйы ӕддыппӕтӕй 40 адӕймаджы. Уыдонӕй дыууын цӕры Дзӕуджыхъӕу, дыууын та районты. Ацӕргӕ адӕмы тыххӕй хъӕугӕ информаци райстой социалон хъахъхъӕнынады. Номхыгъдмӕ бахастой, зынтӕй чи цӕуы, йӕ бон йӕхицӕн дуканийы онг рацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдон. Алы хӕдзары дӕр уазджытыл бацин кодтой. Благодарны. Кӕй не рхъуыды кодтой, уый нын тынг ӕхсызгон у. Стыр бузныг стӕм. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, ацы бӕрӕгбоны фӕдыл нӕ исчи ӕрхъуыды кӕндзӕн, уый. Ӕз иунӕг кӕй нӕ дӕн, уый дӕр мын ӕхсызгон у. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ма мӕнӕ уӕлдай абон иннӕтӕ дӕр бацин кӕндзысты. Партийы уӕнгтӕ лӕварӕн ӕрбахастой фыццаджыдӕр цардӕн хъӕугӕ хойрӕгтӕ. Ацы хъуыддаджы сын баххуыс кодтой амалхъом адӕм. Хотелось бы поздравить всех наших. Фӕндыд нӕ нӕ хистӕр кары адӕмӕн ацы бӕрӕгбоны фӕдыл арфӕ ракӕнын. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы ӕнӕниздзинад. Бирӕ сты ма фӕсивӕдӕн сӕ фӕлтӕрддзинадӕй куыд хай кӕной, рӕзгӕ фӕлтӕры куыд хъомыл кӕной. Мах та сӕм ӕппыныдзух не ргом здахдзыстӕм. Ӕрмӕст ацы бон нӕ, фӕлӕ сын алкӕддӕр ӕххуыс кӕндзыстӕм. Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ ахӕм хуызы ӕххуыс кӕнынц проект «Старшее поколение»-мӕ гӕсгӕ. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕй пенсион кары чи ис, уыцы адӕмы нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Партийы проекты сӕйраг нысан карджын адӕмы ӕрвылбоны цард фӕрогдӕр кӕнын. Уыимӕ ма сӕм ӕхсӕнады ргом раздӕхын. Хъараты Маринӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон театралон марафон Цӕгат Ирыстонӕй ахӕццӕ Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕмӕ. Йӕ сӕйраг нысан кадджын уавӕры Къубалты Эльбрус радта Хъӕрӕсе-Черкесы культурӕйы министр Рамазан Бароковӕн. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ахӕм егъау культурон мадзалӕн уӕлдай ахсджиаг нысаниуӕг ис, театры аз кӕй бӕрӕг кӕнынц Уӕрӕсейы, уый тыххӕй. Къубалты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ марафоны руаджы фидардӕр кӕнынц республикӕты хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ дӕр. Театр аз кӕй у, уый фӕдыл нӕ бӕстӕйы цӕуынц алыхуызон сӕрмагонд мадзӕлттӕ, фестивальтӕ ӕмӕ гастрольтӕ. Хицӕн фарста театрты материалон ӕмӕ техникон цӕттӕдзинад. Уымӕ дӕр ныртӕккӕ цӕуы сӕрмагонд цӕстдард. Театралон марафоны нысан раттыны фӕстӕ Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры артисттӕ равдыстой Жорди Гальсераны пьесӕмӕ гӕсгӕ арӕзт спектакль. Ӕвдыст дзы цӕуы сусӕг исӕн компанийы цыппар архайӕджы. Сӕ хӕс у бирӕ мызд кӕм фидынц, ахӕм куыст ссарын. Аивадуарзджытӕ йын стыр аргъ скодтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон театралон марафон дарддӕр ацӕудзӕн Кӕсӕг-Балхъармӕ. Уый фӕдыл Хъӕрӕсе-Черкесы Уырыссаг академион театр абон ӕвдисы спектакль «Васа Железнова». Уӕ зӕрдыл нырлӕууын кӕндзыстӕм, театралон марафон архайы Уӕрӕсейы 85 регионы. Райдыдта январы Владивостокы, фӕуыдзӕн азы кӕронмӕ Калининграды. Хатдзӕгтӕ скӕндзысты 14 ӕмӕ 16 ноябры онг. Санкт-Петербурджы. Единая семья театралов не может существовать без их зрителя. У нас есть и у вас есть зрители, которые намного даже нас, министров, знают все репертуары этих театров, следят за их ростом. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Фылдӕр агурут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Стъалф ТВ-йӕ, стӕй социалон хуызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!